quand tu as entends pour c'est que quelqu'un a pété ou bien la. Et on dit il a fait du vent. Fait du vent ou bien il a fait un P. Un qui? Un P ou bien du vent. Mais Et dis-moi, tout ça c'est lâche. dis-moi, tu peux chanter, toi, tu peux chanter? Oui. Quelle est la plus belle de tes chansons? Frère Jaja. Jaja. Dormez-vous, sonnez la maman. Maman. Tu veux que je te note? Ouais, ça c'est 5 sur 5. Tu as 0,615. Toi tu es fou avant. Tu as un point de cognition. Toi-même. Tu as la cognitibilité. Toi tu as la défaillante. Faut fou quand même. Tu penses que tu parles français plus que moi? Sors de ma télévision. Sors. Toi-même sors. Toi-même faut sortir. Sorti! Sors. Oh! Sortez!